Niyôszacowanŏ hilfa. Było to jakeś pora tydni tymu nazŏd na łōnczo z Ausreise we gōry. Było nŏs paru we autoku, wszyjske jak przinŏleży do porzōndku, no chnet wszyjske, krōm młodego, kery wrŏcoł do zdrowia po cołkonocnym geburtstagu. Pauza we naszyj rajzie, jakosik niysrogo dziedzina, dość podrzōndnŏ kaczma, takŏ tancbuda, nafolowano wnet do ôstatka lokalnym folklorym. Dwie izby, siedzymy w jednyj z nich, szlukōmy pomaluśku kafy, a młody we festelnym stanie niyważkości przelywŏ sie ze stołka na tisz i mamlŏ plastikowy tisztuch. Ôroz do szynku wparzoł jakiś bykol, paker we takim ludowym przyobleczeniu, taki, wiycie, cwajmal 150 kilo, ślypia przekwiōne, blank choby u Angory, loto miyndzy tiszami, choby gupi i wrzeszczy: „Chudy, chudy, kaj żeś ty, kurwa, jest?” Zetrwało to chwilka, chop corŏz barzij wnerwiōny ôbolŏ szynkowe stołki, sznupie pod tiszami, a jeźli tam możno tyn chudy sie niy zadekowoł, ludzie letko wylynkniynte, ôsprŏwki ucichli, my tyż stojymy ô to, coby niy wlazować imu w ślypia, przeca blank niy miarkujymy samtyjszych zwykōw, niy? Ôroz młody sie nasz budzi, ze zadziwiyniym ôzglōndŏ sie naôbkoło, ôstatnio bōł przeca we autoku, wystawiōł graca w kierunku drugij izby i wołŏ cosik w tym napranym widzie. Za tym już zaś prasknōł pycholym, jak to śpiywoł Wiesław Gołas, w kotlet schabowy panierowany. Tyn ôzeźlōny paker chwilka medykuje, za tym drap gzuje we wskozanym kierunku i wrzeszczy, choby go ze skōry ôbdzierali: „Chudy! Chudy!” My we letkij dziwocie, decyzjo, wartko sie wykludzōmy sam stōnd, kōntman może być niyroz ze naszyj hilfy, krōtke smōwianie sie, fto smycy młodego do autoka, fto ôstowŏ, coby zabulić, sztartujymy we ôkamrzyku. Ôroz tyn bykol wkarowoł nazŏd do tyj izby, smycy ci jakigoś istnego za szkrawitel, ôzglōndŏ sie fest nerwyjs naôbkoło, ujrzoł naszego młodego, napoczynōmy we panice śmiatać, a tyn bifel ciepie ku nōm: „Dziynki, chopie.” Ojgyn z Pnioków.